Tanba menus kombustivel iha sentru saúde obrigatóriu loron ida ambulánsia tula de'it pasiente na'in-rua. Deputadu Helena Martins levanta asuntu ne'e iha plenária tersa-feira ne'e, liga ho problema saúde iha postu administrativu Baucau Vila no Laga, munisípiu Baucau, ne'ebé enfrenta problema menus kombustivel. Deputada husi bankada Fretilin ne'e dehan, dirijente husi sentru saúde Laga ba Baucau Vila fó orden ba motorista ambulánsia loron ida tula de'it pasiente na'in-rua, tanba tenke poupa kombustivel. Ba iha ambulánsia. Ambulánsia iha sentru saúde sira ne'ebé ohin ha'u mensiona, simu orden husi diresaun katak loron ida atu tula de'it ema pasiente na'in-rua, labele tula liu. Tanba dehan mina la iha. Entaun, iha kontraditóriu entre motorista ho pasiente sira-nia família. Entaun, sira hatete dehan katak se mina la iha maka dehan loron ida ami tula de'it rua. Se ami simu telefone ema na'in-lima, na'in-neen, sira seluk ne'e atu bá ne'ebé. Ne'ebé, orsida, señór vise-ministru enkamiña hela de'it, beibeik de'it, mas buka atu fó solusaun. Labele mak mai semana-semana enkamiña, halo kuidadu, mas kuidadu ne'e to'o ne'ebé maka kuidadu nunka iha mudansa. Akontese iha Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa dezafia deputada atu intensiva mekanizmu fiskalizasaun iha terrenu, inklui intensiva rejimentu mekanizmu parlamentár, hodi bolu Ministra Saúde halo klarifikasaun. Governante ne'e promete sei hato'o kestaun ne'e ba Ministériu Saúde, oinsá mak koordena ho kargu diretór sira iha munisípiu no postu administrativu sira, hodi solusiona problema refere, nune'e labele prejudika ba povu ki'ik bainhira halo tratamentu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.